بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد. Тахана вай шех лаьцна дуьйцур дерг гӀурба ду, удхьия. Оцу удхьиях, цуьнан хьукм хӀун ду, цунах лаьцна а дуьйцур ду вай, тӀаккха оцу гӀурбах юьйш йолуш йолу хӀума а хӀун ю. Маца стагах уьстагӀ а, аьмкал а, бежан а иза кхачам болуш ю. Иштта вай оцу хьахор дерг а, и ша е мегаш йоцуш йолуш йолу хӀума а хӀун ю, оцу гӀурба ахьа дуьйцучу хенахьа. И гӀурба дуьйш волуш волу стагана дан мегаш доцуш долуш долу хӀума иза а хӀун ду, хьахор ду вай. Юха оцуьнан хан а, и дуьйш йолуш йолу ханний а, юха и гӀурба ахь дийначул тӀаьхьа оцу жижигана цунна хӀун дан деза, иза декъар муха хила деза, цунах лаьцна а дуьйцур ду вай. Уггаре хьалха и удхьия бохуш дерг а, и гӀурба бохуш дерг, هي ما يذبح من الإبل أو البقر أو الغنم أو المعز. Ша урс хьокхуш йолуш йолу хӀума ю иза, аьмкал хийла иза, бежан хийла иза, уьстагӀ хийла иза, я газа хийла иза. تقربا إلى الله تعالى يوم العيد. Оцу Ӏийд дийнахь АллахӀана хьо герга хуьлуш, АллахӀана хьо муьтӀахь хуьлуш, АллахӀа хьайга дина хилла долуш долу амру ахь кхочушдеш. ШариӀатехь цуьнан бух хилар Ӏеламнаха далийнарг Къуръан аят ду. Дала сийдолу Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فصل لربك وانحر. Хьайн Далла ламаз а де ахь, хьайн Делан дуьхьа. Иштта хьайн Далла, хьайн Делан дуьхьа урс а хьакхахь, бохуш долу, иштта и аят а далийна. Юха суннатехь цуьнан болуш болу бух Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, цо элира аьлла: ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين. Пайхамара шина кан урс хьаькхира, гӀурба дийра пайхамара, ши ка бийра цо боху. КӀай болуша, маӀаш йолуш болу. ورأيته, шена гира иза, يذبحهما بيده, шен куьйга цо цаьршинна урс хьокхуш гира шена, واضعا قدمه على صفاحهما, цаьршинна ворта улле ког а буьллуш тӀе, وسمى الله وكبر, бисмиллахӀ, АллахӀу акбар олуша, иштта урс хьаькхира цо аьлла, шариӀатехь, Къуръан чохь, суннатехь бух болуша ду иза. Оцуьнан хьукм хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха, جمهور أهل العلم, дуккха болуш болу Ӏеламнаха, иза удхьия суннат ду иза боху. Иза пайхамар асхьабашкара ша сецнарг ду иза. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, АллахӀ реза хила цунна, цунах дуьйцу, цо элира аьлла: الأضحية سنة, и удхьия суннат ду шуна, элира цо аьлла. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха и ваджиб хиларна тӀебаханарш а бу, царах и ваджиб ду аьлларг Абу Хьанифа ву, АллахӀ реза хила цунна. Иштта и ваджиб ду аьлла болуш волчарах Шайхул-Ислам Ибн Таймия а ву, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ТӀаккха Ибн Ӏусайминса аьлларг, и гӀурба ваджиб ду иза я суннат ду иза бохуш долчу дешехьа, оцу Ибн Ӏусайминса шен Шархьул МумтиӀ олуш долу оцу жайни чохьа: والقول بالوجوب للقادر قوي, и ваджиб ду бохуш дерг, и дош чӀогӀа ду иза аьлла цо. ЧӀогӀа ду иза аьлла, бусулба дино цуьнан чӀогӀа тергам бина дела, дуккха цу хьокъехь делилаш а даьхкина дела, ницкъ кхочуш верг вуй, оцунна и дийр ваджиб хилара, иштта и дош аьлла цо. ТӀаккха и гӀурба хӀун ю цигахь юьйш ерг, хӀун е мегаш ю цигахь аьлла хаттар вай хӀоттийча, цигахь дуьйцуш хьадис ду, Жабир ибн Ӏабдиллах дуьйцуш ду иза, цо элира аьлла, АллахӀ реза хила цунна. Цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира аьлла дуьйцу цо: لا تذبحوا إلا مسنة, шен шерш долуш ерг бен ма йойла аша, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, إلا أن يعسر عليكم, шуна цунна хало хуьлуш яцахь, فتذبحوا جذعة من الضأن, шуна хало цунна хуьлуш елахь, тӀаккха шо кхачаза болуш болу уьстагӀ бен мегар ду аьлла. Иштта элира оцу Жабир ибн Ӏабдиллахьса, Пайхамарх дуьйцуш хьадис ду иза. Цигахь и жима болуш болу уьстагӀ бен мегар ду аьлча, шо кхачаза берг, цхьаболу Ӏелимнаха цуьнан 6 бутт хила беза а боху, цхьаболчара шо кхаьчна хила беза иза а боху, тӀаккха Шавканис 8 бутт аьлла а далийна иза. Амкилла 5 шо а кхаьчна, 6-гӀа шо долуш хила езаш ю. Бежана иза делахь, 2 шо а кхаьчна, 3-гӀа шо долуш хила езаш ю. Газа иза елахь, ما له سنة, шен шо дерг. Иза шайх Ӏусайминса шен оцу МумтиӀ жайни чохь далийна. Оцу Нававис бохуш деррига, Ӏелимнеха мазхӀаба хӀун ду хьуна аьлча, и шо кхачаза и уьстагӀ белахь, иза мегаш хилар ду бах цо. Шо кхаьччаг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара, и хьадис стен тӀе дуьгуш ду хьуна аьлча, и шо кхаьчна хила берг иза ер и хӀума, и мустахьаб хилар, иза гӀоле хилар. ТӀаккха Пайхамар вай хица хьалха дийцина долуш долчу хьадисехь, шиъ кабир, кӀай а болуша, маӀаш йолуша аьлла-кх, тӀаккха боккха ца хилча, цуьнан маӀаш а ца хуьлу, иштта боккха берстина берг иза гӀоле хилар. Иштта цу тӀе даьхьна ду иза аьлла. Иза юьш йолуш йолу хӀума маца стагах е мегаш ю иза аьлла, вай хаттар хӀоттийча, иза уьстагӀ иза белахь, иза цхьана стагаххий, цуьнан доьзалахха кхачам болуш бу цунна. Бежина я иза амкилла иза елахь, ворхӀ стаг дакъа лаца мегаш ю иза. ӀатӀа ибн ал-Ясарах дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, цо элира аьлла, цо бах: سألت أبا أيوب الأنصاري, Пайхамар асхьаб ву иза, цуьнга хаьттира ша бах, и Абу Айюб ал-Ансарига хаьттира ша: كيف كانت الضحايا فيكم على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Пайхамар волчу заман чохь шуна юккъехь гӀурба дийр муха дара аьлла. قال, оцу Абу Айюб ал-Ансарис элира: كان الرجل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته. Пайхамар волчу хен чохь стагга гӀурба дийра уьстагӀ шен доьзалх а, шех а дийра цо иза аьлла. Оцо вайна гойтуш дерг, и цхьа уьстагӀ доьзална, оцу и дуьш волуш волчунна кхачам цунна хилар. فيأكلون ويطعمون. Даа а даар цара иза, сагӀина а лора цара иза аьлла, иштта хьахийна цо. Оцу Жабир ибн Ӏабдиллах дуьйцуш а ду, цо элира аьлла, قال, цо аьлла: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀа элчано амру дира шайга, أن نشترك في الإبل والبقر كل سبعة منا في بدنة. Шайх ворхӀ стага дакъа лацийла, бежанна, амкилна аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, амру дира шайга бах. Кхузахь тӀаккха вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Цхьа уьстагӀ цхьана доьзалх кхачам хилар, бежана иза делахь, амкил иза елахь, ворхӀ стага дакъа лаца мегаш, ворхӀ стаг цу юкъа ваха мегаш хилар, иза оцу хьадисашна тӀедоьгӀна билгал долу вайна. Юха цул тӀаьхьа оцу гӀурбан е мегаш йоцуш йолуш йолу хӀума иза хӀун ю хьуна аьлча, оцу Барра ибн ал-Ӏазибах дуьйцуш хьадис ду иза, цо элира аьлла. Цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀа элчано элира: أربعة لا تجوز في الأضاحي. Йиъ хӀума гӀурбанна мегаш яц, элира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. العوراء البين عورها, сакхт долуш ерг, шен билггал сакхт долуш ерг. والمريض, могуш йоцуш ерг, البين مرضها, билггал могуш йоцуш ерг, والعرجاء البين ضلعها, тӀаккха астагӀа йолуш ерг билггал. والكسير التي لا تنقي, гӀийла а йолуш шен хьекъал доцуш ерг юй, цхьа курчатта баьлла болуш болу уьстагӀ, масала, и санна йолуш йолу хӀума е мегаш ца хилар, иза билгалдира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Ӏелех лаьцна а дуьйцуш ду, АллахӀ реза хила цунна, цо элира аьлла: «أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم», АллахӀан элчано амру дира шайга, бах цо, «أن نستشرف العين والأذن وألا نضحي بمقابلة ولا مدابرة ولا شرقاء ولا خرقاء». БӀаьрг а, лерг а цуьнан тидам барца амру дира шайга, шаьш урс а ма хьакхийла аша, удхьия ма дойла аша, лерг а йист яьккхинаргий, оцу лергах цхьа кусок яьккхинаргий, юха и лерг юккъехула, ولا شرقاء ولا خرقاء, и лерг юккъехула датӀийнаргий, тӀаккха оцу лергана Ӏуьрг даьккхинаргий, уьш а ма йойла аша аьлла, иштта амру дира шайга аьлла, оцу Ӏелех дуьйцуш хьадис ду иза. Делахь Ӏелимаш наха, вай хьалха ма-аллара, и диъ хӀума доцург е мегаш хилар, цу тӀе бахана Ӏелим нах бу, вай хьалха дийцина долуш долу, и оцу Барра ибн Ӏазиб дийцина долуш долу и диъ хӀума доцург, хӀорш а, тӀаккха хӀинца вай дийцинарг а, гӀоле иза хилар, хӀара санна шегахь сакхт долуш берг ца бийча, кхиниг бан а болуш, кхиниг бацахь а, и магийна Ӏелим нах бу, валлаху аӀлам, дика хууш верг АллахӀ ву. Оцу и гӀурба дуьйш волуш волу стаганна дан ца мегаш долуш долу хӀумаш уьш хӀун ду аьлча, оцу Умму Саламах дуьйцуш хьадис ду, АллахӀ реза хила цунна, цо бах: «أن النبي صلى الله عليه وسلم قال», АллахӀан элчано элира: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», оцу Зилхьиджа баттахь, оцу Зилхьиджа и тӀебеана шуна бутт гича стигалахь, масала, бутт тӀебохуш, бутт кхета, «وأراد أحدكم أن يضحي», шух цхьанна гӀурба де лиъча, «فليمسك عن شعره وأظفاره», шен меш а, шен маӀарш а ма хедайойла цо, аьлла, иштта Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, амру дира. ТӀаккха иза, шена и гӀурба ша де воллу ша аьлла, иза дагадеанчу хенахь, и бутт тӀе ма беана дуьйна, и маӀарш а, меш а хадо иза мегаш дац. Делахь а и бутт тӀебеанчул тӀаьхьа дагадеана-кх хьуна, и метте хьайна дагадеанчхьана дуьйна дӀа соцур ву хьо уьш ца хадош. Иштта суннатах долуш долчарах ду, стага ша оцу шена юьйш йолуш йолу хӀума юй, оцу гӀурбана ша урс хьакхар. Пайхамар хьадис тӀедоьгӀна, Анас дуьйцуш хилла долуш долу, вай хӀинца хьалха а хьахийра иза, Анасах дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна, цо элира аьлла: «ضحى النبي صلى الله عليه وسلم بكبشين أملحين أقرنين». Ши уьстагӀ гӀурбан бийра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀай болуш, маӀаш йолуш болу боккха ши ка бу-кх и шиъ. «ورأيته», оцу Анас баха, АллахӀ реза хила цунна, шена гира и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «يذبحهما بيده», шен шина куьйга, шен куьйга урс хьокхуш цаьршинна. «واضعا قدمه على صفاحهما», шен ког иза ворта йолчу улле тӀе а биллина. «وسمى الله وكبر», «Бисмиллах, Аллаху акбар» олуш, иштта урс хьаькхира цо баха. Иза шена урс ша хьокхуш волчо ша хьаькхча дика ду иза. Цул тӀаьхьа цо иза доӀа дара, иза дика ду аьлла Ӏелимаш наха: «اللهم إن هذا عني وعن أهل بيتي», хӀара соьх а, сан цӀийнан охӀланах а бу. «اللهم إن هذا منك ولك», хӀара хьоьгара а, хӀара хьуна а бу, аьлла, иштта цо иза доӀа дара, иза дика ду, юха «Бисмиллах, Аллаху акбар» алар цо ша урс хьокхучу хенахь. Оцу урс хьакхара, и гӀурба дийра цуьнан хан муьлхарг ю аьлча, иза «بعد فراغ من صلاة العيد» аьлла Ӏелимаш наха, и ламаз, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долуш долчу хьадис тӀе а доьгӀна, Пайхамар баха шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أول ما نبدأ به يومنا هذا نصلي». Уггаре хьалха кху ден чохь вай дӀадуьйлур ду ламаз дарца, ламаз дийр ду вай уггаре хьалха, «ثم نرجع فننحر», юха а даьхкина, урс хьокхур ду вай, аьлла цо. ГӀурба дуьйр ду вай бохур ду иза, ламаз динчул тӀаьхьа. «فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا». Иза ша дина волуш волу стаг вай суннатта тӀехь нисвелла иза, вай суннат лелийна цо. ومن ذبح قبل ذلك, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул хьалха ша урс хьаькхна волуш волу стаг, гӀурба деле, Ӏийд ламаз дале, ша гӀурба дийна волуш волу стаг, فإنما هو لحم, иза жижиг ду шуна, قدمه لأهله, шен доьзална цо делла хила долуш долу. ليس من النسك في شيء، ليس من النسك في شيء. ГӀурбанах хӀумма а дац цуьнан аьлла. Цундела и Ӏийд ламаз чекхдаллалц урс хьакха мегаш ца хилар гойту вайна оцу хьадисо. ТӀаккха цо иза кхечу хьадисехь, иштта цхьамма хьалха урс хьаькхча, гӀурба деле, юха хьакха аьлла меттиг а ю еана. والله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву. Юха и гӀурба ахь дийначул тӀаьхьа, цунна урс хьаькхначул тӀаьхьа цунна дан дезаш дерг иза муха декъа дезаш ду, цунах, цунна хӀун дан дезаш ду. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Аша даа а даийла иза чӀогӀа гӀийла, чӀогӀа хьашт долуш волчун, миска волчун ду-кх иза. ТӀаккха цунна сагӀина а лойла аша иза аьлла. Делахь а, хӀоккхул оццул дакъа хӀокхунна дала деза, важа дакъа вукхунна дала деза аьлла, цигахь деана, кхин суннатехь сецна а долуш хӀумма дац боху Ӏеламнаха. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха айхьа и дерриге дӀа а ца луш, айхьа и даар мустахьаб ду аьлла а ду, цхьаболу Ӏеламнаха и даар обязательно бусалба стага иза даа дезаш ду цо аьлла а ду, ша дийна хила долуш дерг ду иза. Цундела вай хица хьалха дийцина хила долуш долу пайхамар асхьаба Абу Айюб ал-Ансарис ма-аллара, шен оцу хьадисехь цо аьлла, пайхамар заман чохь и волчу хенахь муха хӀун леладора аша и гӀурба дерехь аьлча, и де дуьйра, فيأكلون ويطعمون, шаьш даа а даар иза, сагӀина а лора иза аьлла, и дуьсуш волуш волу стаг оцо. Иштта оцу гӀурбанах вай хеттарш дукха а хуьлу дела, доцца хьахий вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.